Croeso chi yma i'r Gell ar gyfer Myfyrdod yr wythnos, a ni wedi cyrraedd mis Medi. Mae'r gwahanol fisoedd yn golygu gwahanol bethau ni'n tydyn nhw. A'r mis hwn bob tro yn fy atgoffa i am y modd yma amser yn prysuro yn ei flaen. Yn y wlad hon, mae Medi yn golygu dechrau blwyddyn newydd i'r plant yn yr ysgolion. A ddoe, gyda ni'n byw yn reit agos at dair ysgol. Mi oedd y lôn rownd y gornel yn brysur tu hwnt am 3:00 y prynhawn. Ceir wedi parcio ar bob ochr o'r stryd a rhieni yno'n disgwyl i'r plant lifo allan o'r dosbarthiadau wrth i'r gloch ganu i ddeud fod y dysgu am y prynhawn drosodd. Tybed sut oedd y plant yn meddwl am fynd i'r ysgol y tro hwn. Hynny wedi'r blwyddyn a hanner diwetha, cymaint o ddysgu wedi gorfod cael ei wneud adre. Oedden nhw'n edrych ymlaen eu tybed a oedden nhw'n ofni. Ac wrth gwrs, nid jyst yr ysgolion sy'n wynebu dechrau newydd. Mae'n adeg lle mae cymdeithasau'n cychwyn i gweithgareddau amrywiol a phobl yn meddwl yn hermau ffarwelio'r haf a wynebu'r hydref a thymor y gaeaf. Ie, rhaid defnyddio'r gair hwnnw, tymor y gaeaf. Beth arall sydd bob amser yn anharo i'r adeg hon o'r flwyddyn ydy'r modd yma'r nosweithiau yn sydyn yn tynnu mewn. Ddylwn i ddim synnu ac eto. Wedi nosweithio golau y misoedd diwethaf, mae hi yn sydyn yn troi'n dywyll yn gynharach. Lle byddwn ni'n gallu mynd am dro ar hyd y caeau cyfagos wedi 9:00. Bellach, mae rhyd dywyll i'w crwydro heb o leia fflachlamp yn llaw. Bydde rhai, wrth gwrs, yn edrych ymlaen at tymor yma gyda'i holl weithgareddau. Ond mae eraill yn colli'r golau, gyda'r nos yn llyncu'r dydd rywsut. Mae'r Beibl yn rhoi persbectif diddorol ar amser a throd y rhod i ni. Yn ôl yn y dechreuad, wrth sôn am greu'r byd, daw'r pwyslais nid ar nos yn llyncu'r dydd. Gwrandwch, dywedodd Duw bydded goleuni, a bu goleuni. Gwelodd Duw fod y goleuni'n dda a gwahanodd Duw y goleuni oddi wrth y tywyllwch. Galwodd Duw y goleuni'n ddydd a'r tywyllwch y nos, a bu hwyr a bu bore y dydd cyntaf. Nid nos yn dilyn dydd, ond y bore yn llyncu'r nos. A bob diwrnod wrth i ni glywed am wahanol ddigwyddiadau, gwahanol rannau o'r bydysawd yn cael ei creu. Daw'r ymadrodd ar hwyr a fi, a'r bore a fi. Dydd yn dilyn nos, gwawr yn ymlid y tywyllwch ymaith. Hanes sy'n edrych ymlaen ydy stori fawr y Beibl, a hynny am ei goleuni yw Duw, ac nid oes ynddo ddim tywyllwch fel mae Ioan yn ei ddeud. Rwan mae hwn yn bersbectif sy'n fy herio i. Mae'n hawdd iawn disgyn i'r meddylfryd mae'r tywyllwch sy'n cael y gair olaf. Dyn ni'n byw mewn byd lle mae'r newyddion mor dywyll ar adegau. Dyna chi'r hyn sydd wedi digwydd yn Affganistan yn ddiweddar, a methiant llywodraethau'r Unol Daleithiau, y wlad hon a gwledydd eraill i ddiogelu miloedd rhag yr hyn sy'n ymddangos i ni yn lywodraeth ddi-dostyr y Taliban. Yna ddoe, mi ddoth na adroddiad yn y wlad hon yn dangos fod rhai o sefydliadau crefyddol, sefydliadau fyddech chi'n disgwyl i fod yn anrhydeddus, rhai o sefydliadau crefyddol yma yn euog o guddio neu ganiatáu camdriniaeth ddifrifol a chywilyddus o blant. Ar y we, ceir conspiracy theories a chamwybodaeth sy'n peri i lawer o bobl ifanc gwrthod cymryd y brechlyn sy'n amlwg yn gymorth wrth wynebu Covid-19 a wedyn mae problem cynhesu byd eang. Ond i tywyllwch buai hi? Wel na, medde'r Efengyl. Cawnolygfa ar ddiwedd y Beibl o ddinas berffaith lle mae goleuni yn llywodraethu. Nid goleuni lamp wedi gynhyrchu gynddo ni, nid hyd yn oed goleuni haul. Nid oes ar y ddinas angen ar haul na'r lleiad i dywynnu arni, oherwydd gogoniant Duw sy'n ei goleio. A'i lamp hi yw'r oen, a bydd y cenhedloedd yn rhodio yn ei goleuni hi, a brenhinodd y ddaear yn dwyn ei gogoniant i mewn iddi. Byth ni cheir ei ffyrdd y dydd ac ni bydd nos yno.
Ac yno, mae yna afon, da ni'n clywed. Afon dŵr y bywyd sy'n llifo'n ddisglair a ffyr o orsedd Duw ei hunan. Ac ar ddwy lan yr afon yr oedd pren y bywyd, yn dwyn 12 cnwd gan roi pob cnwd yn ei fus, ac roedd y dail y pren i achad y cenhedloedd. Ni bydd dim mwyach dan felltith. Dyna chi ddarlun hyfryd, iachad perffaith, dim melltith, dim tywyllwch. A dyn ni'n cael yn gwahodd i fod yn rhan o'r stori hon. Ond nid llwybr hawdd ydy'r llwybr i'r goleuni. Os dyn ni am gyrraedd y bore, rhaid mynd trwy'r nos. Rhaid i ni wynebu ac edifarhau am y tywyllwch sydd yn ein calonnau ni ac yn ein bywydau ni. Dyna chi un o'r pethau mwyaf anodd yn nawn ni yn ein bywyd. Rhaid llyncu pob balchder, pob ymgais i gyfiawnhau yn hunain, gan bwyso'n unig ar y ffaith i fab Duw ei hunan, Iesu o Nazareth, gymryd yn tywyllwch i groes Calfaria a marw yno yn ein lle. Os da ni dewis gwrthod y gwahoddiad hwn, be fedrwn ni ddisgwyl? Wel, dim ond a chymed geiriau'n gwaredwr o ddifri, cael yn bwrw i'r tywyllwch eithaf, lle mae wylofain a rhincian danedd, rhyw ddyfaru tragwyddol di-obaith. Ond o droi at Grist a derbyn i'r ras. Da ni'n cael yn gosod ar lwybr i ledu goleuni yn y byd yma, i weithio nerbyn y tywyllwch da ni weld o'n cwmpas ni. Ond yna, i ymhyfrydu a mwynhau yn y goleuni tragwyddol, heb dywyllwch na melltith i gymylu ein byd o gwbl. Be ydych chi am wneud? Derbyn y gwahoddiad a wynebu y gaeaf hwn efo goleuni Duw yn llewyrchu allan o'ch calon trwy ras Duw. Gadwch chi niweddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n cyfaddau yn bod ni weithiau'n gadael i'r tywyllwch gymylu yn golwg arna ti. Da ni'n cyfaddau yn bod ni yn ymwybodol o dywyllwch yn ein calonnau'n hunain heb sôn am yn y byd o'n cwmpas ni. Maddau ni o Dduw'n tad. Ond diolch dy fod ti yn oleuni pur nad oes ynddo ti ddim tywyllwch, a fod Crist goleuni'r byd wedi dod mwyn i ni gael yn goleio, mwyn i ni gael profi gwres llewyrch dy wyneb di. Cadw ni heddiw efo'n golwg arna ti, a rhoi ni'r hyder i hau goleuni ble byddag byddwn ni'n mynd gogoniant i dy enw. Amen. Wel, beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol o'n i ddim, ond dwi'n gwybod pwy sy'n dal y dyfodol, a mae'r dyfodol yn ddiogel yn ei ddwylo fo. Dwi am gymryd gorffwys am ychydig wythnosau rwan. Dwi yn cymryd rhyw brec bach am gwpl wythnosau. Ond mi ddoi nôl cyn bo hir efo myfyrdod arall os fydd Duw yn caniatáu. Ewch dan fendith.